Hello, Pi Jim Mang YouTube channel panin ang muak kik ngei guai. I dam kim tek hiam maw? Dam kim tek ne lamin ngei maw? Hi na, kei zong khuh khuh lai hi na. Tun khuh pai ngei maw? Hi na, a kikal khawng kong khuh khak le non thei siam mun ci nang gen nuam ngei. Hi na tu sung thutang tuamtuam ci ni. Hi na om sunsunte kaikhawm ni na, a masa pen in a gen zel mah bangin a hih channel a hawhsak tangtangte tungah nakpi takin ka lungdam ei maw? Hi na subscribe nong na bawlsak nai kei le zong nong na bawlsak in ci nang gen nuam ngei. A masa pen a guta vai mah hi na, Tedim mah hi na. Hih guta zong a koikoi a munmun a tualtual ah guta na na om in a, hih gamsiatna hangin a, gutate na nuamsa in a, cycle ahi zong mete, a tuamtuam, van tuamtuamte, amau sum ngah theihna dingin a na gu in a na zuak kik cih bangin a. Tu in a ni 20, August kha ni 20, 2025 ni Sakollam ah cycle guk pen, cycle guk pen a thak tawh hong loh ning ci-in loh nuam lo banah 2027, sorry, 27 September 2025 ni-in zong zato panin a khat na guk beh sawnsawn hi ci maw. Hi na a guk laitakin a a mute in a ama cycle sa ahih manin bangmah pau lo hi. A neite a kan ciangin guta Mangpi i guk ahih lam thei-in a inn vuah a pai ciangin nial nawn lo hi ci maw. Hih guta pa min pen Mangpi hi ci. Loh ning ci ci-in a tun Kawlpi ah paisukin Kawlpi ah zong kidop siam ding kisam mahmah hi. Amah pen Tonzang ah gal a om ciangin Tedim ah galtai in hong om a, a zum nasep simangkeng zum ah AD panmun a let laitak hi. Kum tam khit khat ahih manin khangnote in khut le khe, khut le khe hen ngam lo ahih manin tam tungnung bek zang den hi ci maw. Hih khut le khe pen, ama tungah bangci dia zang ngam lo sawk ve maw. Hi na, tu in a hiah i sang i pa ci nei, guta Mangpi pen, i khonsiatna tawh kizui in a nek le dawn ding haksatna tawh hi mai lo dia maw. Hih bangin a, cycle gu in a na na minthang kei, tu in a Kawlpi ang tuaksuk sawnsawn. Kawlpi a omte na kidawm siam un ci-in a na vannate uh na na koih siam un ci-in a hih bangin a, thuthang na na om ei. Tak ciangin a ei Kawlgam mite dingin a lungdamhuai ci dih a, Thai gam a om Kawlgam mite dingin a lungdamhuai mahmah khat ah Thai gamgi a om, Thai gam a om maw, Kawlgam gambel mite in a suakta takin a nasep theihna nei thei ta ci maw. In a Thai gam a om Kawlgam mite in Thai gam a suakta takin nasep theih nading uh a lunglutte in min sayen pia thei ta ci-in a nasep lam vaisaite in a pulak khia ta uh ci maw. In a Thai kumpi in a nasem mi a kitangsapna uh tawh kizui in le gambel mite in suakta takin a sum le pai zong nungta khuasa in a om theih nading un a a gel uh August 26 ni hi in a tu kha October ni 1 ni a kipan in a a kikipsak le a kizangta suak hi. Nasep kisamte in amau kisap namte gen ding uh a, nasem a sapte uh zong cidamna limtak sit masa ding ci uh hi. Tua banah thukhun zong zuih kul ding a, nasep siauhna in a, batch maw hi i Thai sum maw, 100 piak kul ding hi. Tua banah kum khat in a 900 ta tawh nasep theihna a hun khansak a, a hun khansakna maw, hi in a piak kul ding hi. Nasem mite in zong Thai gamah kideidanna cihte om loin nasep a siauh nop bangbang uh siauh in sem thei ding uh hi ci maw. Hi in a Thai gama om Kawlgam mite a dingin a, a lungdamhuai mahmah thu suak ve maw. Hi in a ei Malaysia omte a dingin zong, hih bang thu khawng ging le pen nakpi takin a nuam kha ding hi ei maw. Thu ngen ngen ni ei. Hi lo dia maw, thu ngen ngen leng kumpite in a Pasian in a sep theih loh nei lo mete. Hi in a kumpite lungsim zong heisak thei. Hi in a Pharaoh lungtang a khauhsak zong Pasian, a nemsak thei zong Pasian mete. Tua ahih manin hih Malaysia kumpite zong, lungsimte hong heisak a, hih gambel mite, itna lungsim nei a mete, khualna lungsim hong neih theih nading zong thungetna i phawk ding hi in ci. Tak ciang hi in a hih Philippines lamah zong zin na ling in a maw, nasia takin a. Hi amau zinlenna hangin ah misi 72 bang na om ci maw. Hi in ah Philippines gamah September 30 ni zanin ah zinling a khauhna 6.9 scale ci maw. 6.9 scale hangin ah misi 72 om in ah a liam a bai pen 269 om ci maw. Hi in ah inn le lo kisia 687 om in ah mi khuhseya thawng tawng teng, 170,000 bang dong tuak in ah om uh ci maw. Hi in ah tuni in ah mimang zong in ah a kikhawl bawl ta hi ci maw. Hi in ah hih ei zong nungkum a ia i gam pen haksatna kituak maw taw, tua bangin ah zinlinna hangin ah a sia liam zong tampi tak ki-om, inn le lo zong tampi tak kisia. Tua mah bangin ah hih Philippines zong zin na ling in ah 6.9 bangin a khauh maw taw. Tua bangin ah na ling in ah amau zong a sia liam tampi tak na om. Hi in ah a mangte zong zon cih takah a zon san laitak uh zong hi maw. Hi in ah a koikoi ah siatna vive hi maw taw. Tak ciangin ah hiah zom ah mi PDF Zoland panin ah page panin ah thusuah laisuahsakna nei in ah tua simsak ni maw. Mipihte in hong lamen mahmah hi ci maw. Gamvai buaina hun hong sawt toto a, sepna bawlna ah gimna tawlna, buaina gensiatna, supna baina nam tuamtuam om hi. Tua bang hun ciangin lungkia thanem le ei le ei kihepbawl, nasepna khepbawl ding maw, ahih kei leh sepna kipiakkhiatna ah a ngeina bangmah in kalsuan toto veve ding maw cih khensat ding nam nih om hi. Mihing pianzia ngeina hileh lungnem khasiatna le metna om lo kipiakkhiatna ahih manin a khawlhuai tawh kibang hi. A taktakin tua bangin thasanna, khepna le panpihna pan khawlna pen langlamte deihdan lian ahi hi. Dinmun kician nei, ngimna kician nei, paina kician nei i hih leh kuakua in bangbang a gen zongin sepna bawlnate khiam loin ahi theih leh bang a zah khat a behlap hanciam beh hun hi zaw lai ding hi. Pasian geelna ah gam hoih gam nuam a tung khin leh tulai gamvai hih theih zah a a panpihte i hih leh inn lum lo lum ah nuntak nuamin duhduh ne mawtaw tawh bang tawh omin Pasian thupha sang hang ei ci-in i om laitakin i gam i lei ah mipih sapihte dahna kahna tauna aw i za hiam? Thonginn kongkhak ah zingsang simin hong lamen in, cikteh ka mipih ka lawm ka gual in hong honkhia ding hiam ci-in lametna lianpi hong ngakngak i makaite i u i naute phawkin i nei kha zel hiam? A mun a phual a guahzu daikai nuai-ah nuntakna luangkhamin a kipiakhia i naute ngaihsutin nei ni, gam le lei cikteh a hoih kik tam maw ci-in hong lamen mahmah i mipih sapih i nu i pa i u i naute phawkin nei dih ni ci. Ci-in ah ZFU Central Sia Khup in ah hih bangin ah PDF Zoland page panin ah hih bangin ah thusuahsakna nei ei. Hih i simna tungtawnin ah i pulak khiat nop, i gen nop, i lungsim ah om leh tua comment ah ngatin maw. Tak ciang hi lai ah CNF, CNA te in ah, hi in ah CNA, CNF te in ah amau sila hi PDA thautawi te in ah an langah zong CNF, CNA galkap dingin ah Zomi khangno pawlkhat aana tawh kai uh cih thu na na om ei maw. Hi in ah CNF, CNA, CNF te i khutnuai a om PDA thautawi te in ah an langa om mipihte, i mipih i sapih i Zo mipihte pen ut le ut loh, ut le ut loh thu tawh hi lo in ah, aana tawh ut a ut kei zongin ah hih a galkap ding un ah hih CNA, CNF te i khutnuai a om PDA thautawi te in ah hih bangin ah na na kai uh hi ci-in ah thuthang na na om ei maw. Hi in ah hih tungtawn ah i gen nop om le zong comment ah ngat khia un maw. Hi in ah i Zomite pen hong kisimmawhna maw taw. Hi in ah tua ahih manin ah hih Zomite ngaihsut huai ta hi maw, pangkhop huai ta hi. A kuakua ZRA zongin ah, PDF Zoland zongin ah mapang a khut kilen a i mapan khop hun mahmah ta hi cih zong hih pan a kimu toto ei maw. Tak ciangin ah hiai i Zogam lam, i Chin State lamah Mindat Mindat khuapi mun nih ah pen hih galkap, Min Aung Hlaing galkapte in ah, hih bangin ah bom khiatna na nei in ah, tua mun san ah mi thum bang na na si maw. Hi in ah tua bangin ah, Min Aung Hlaingte i Mindat khuapi mun nih ah bom a khiatna hangin ah maw. Hi in ah Mindat khuapi mun nih ah October ni 4 ni zingsang nai 1 le minit 23 le nai 1 le minit 34 kikal sungin ah hih galkapte in ah bom na na khiat in ah mipi omna inn pawlkhat zong maw na na kisia in ah, mipite mi thum na na si, si hi kei e, daya ngah maw. Hi in ah liamna na na nei in ah, tua bangin ah, hih Mindat lam a tadin te in ah tua bangin ah thusuahsakna na nei maw. Hi in ah a miutami nungak nih le numei nih le pasal khat hi in ah tua i liamna a ngah maw. Hi in ah tua a beisa September kha sungin ah kal thum, September kha kal thumna ah pen na hih Mindat khua sungah pen hih galkapte in zong, hih bangin ah bom na na khiat zel in ah, tua lai in ah hih mipite i omna inn pen inn nga bang, inn nga sangin ah a tawm zaw lo maw, a tam zaw suak ve maw, inn nga sangin a tam zaw pen kisia in ah, tua bang hih galkapte i bom khiatna hangin ah thihkhaih maw na kisia in, na kisia hi ci in ah, inn nga sangin a tawm zaw lo, a tam zaw suak ve maw, na na kisia hi ci in ah hih bangin ah thuthang om ei. Ok, tu in ah hiah a zom ah, i sanggampa DDM maw, DDM in ah, sila suak zaw ding maw, to suak zaw ding cih thulu khat koi in ah tua thugenna hi in ah, ama i thugenna ah pen i PDF zo, i PDF lamte in ah i Min Aung Hlaing i galkapte pen a zawh ding pen za ah 50 zong tihcia zo nawn lo hi, uphuai lo hi ci in ah, hih aman hong genkhiatna hi in ah, ama i genna tungtawn in ah i muhzia uphuai mah hi, zo ding hi hang ci a kipan ahi zong maw taw. Hi in ah i gen nop, i sungkhiat nop le a comment ah kisungkhia thei hi ci in ah gen nuam ing ei. Hih i genna, i gen tak ciangin ah kidona, kikapna, ki-elna hi lo in ah i lungsim sunga i ngaihsutna maw taw, i politics suak ve maw, politics a i muhna, i sungkhiatna ahih manin ah hih pen kikona hi lo ding hi maw. Hi in ah i muhnate, i sungkhiatna ahih manin ah nang zong na ngaihsutna, na muhkhiatnate, na sungkhiatna om le comment ah hong sungkhia in maw. Khai lei tua i video panpan hi le maw. Tua PDF te in ah SAC te zawh ding pen 2023, 24 kim lai in ah ahih leh za ah 70 bang zo thei dinmun a ding kisa in ah hat kisa in ah kiom laitak hi. Ahi zong tu in ah 2025 hong lut tak ciangin ah za ah 40, za ah 50 kim bek ah om ta hi. Zo ding le zo lo ding pen za ah 50 bang hi ta in ah kitel a mah khan bang om nawn lo. Tua leh tua dan dinmun ah i din laitakin ah Zomi le Zogam adingin ah za ah za luangkham in ah mun khat bek a tang din ding hoih zaw ding maw? Ahih kei leh za ah 50, 50 bangin ah kikhen in ah kalkak in ah i dingkhawm leng hoih zaw ding. Tua pen Zomite in ah i ngaihsut siam mahmah ding. A diakin ah PDF te in ah i ngaihsut siam mahmah ding thupi. Tu in ah Zomite in ah huat cih tak a hua, gensiat cih tak a gensia, do cih takin do in ah i neih ahi CNA, CNF khalkhatte bang hangin hih zahta hua? A hai man uh maw? Hi lo. A pong gitloh man uh maw? Hi lo. I huatna bulpi pen bang hiam cih amau na pil lo mahmah e. Pil cihna ah bang lamah pil hiam cih leh hih gamvai kimawlna ah pil cih tak a pil uh. Amau pen thu lang nih ah kalkak a dingkhawm thei ahi ve. Ka gengensa mah banga CNA, CNF te hih khalkhatte pen Kawlgam ah galkapten a zo zong a, tua Kawl galkapten khalkhatte pen simmawh het lo dingin ah Kawl galkapten ah gualzawh nang nei a le tuate i thu kikuppih, tuate tawh thu vaihawm khawm thei dinga Kawlte sap dinga amau hong om mai ve. Tua mah bangin ah Kawl galkapten lel dingin ah mipi in ah zo bang hi le zong tuate tawh thu vaihawm khawm thei ding mah amau zong kalkak a nang sem uh. I mit a i muh hi ven. CNA, CNF te in ah khatvei le a PDF pihte va do zel ei. Khatvei le SAC te va do zel ei. Kalkak khawm ei ve. Tua mah banga Thantlang ah galkapte va do. Ahi hang Khalkha do vet lo. Made. Khalkha pen khem zong a lawng kha lo ei ve. Tua banga na koih. Tua banga i mai-ah a tai, i huat lianga a pilte, i mit in a mu nginge, i bil in a za nginge, i khut in a lawng kha nginge pia. Bang hang ei tua bana gamta lo ding? Ei sang a pil zaw, ei sang a siam zaw te gamtat bana ei bang hang gamta lo ding? A thak i theih kei le zong, a hoih zaw i theih kei le zong, tua amau sana a hoih zaw ding i theih kei a, amau sana a thak zaw i theih kei le zong, amau nungah om se lo, amau tawh kimaitai theih nadinga amau cih bang zui to inah, tua bangin a tuhkhu inah, copy la inah a kalsuan to i hih ding pen hoih lo hiam cih pen i ngaihsut ding nakpi takin a thupi mahmah. Tun PDF te na bang ci hi i a, i ngaihsut mahmah dingah a kisam ah bang hiam cih leh, mekuang a lui nuam Zomite om. Tua pen kham ding hi lo. Na kham nop le kam tawh kham ding. Ahi hang vo ngei lo ding. Vo kei o. A khut na khut zong khial kei vo. A nuntakna luang le ban lak ding khawngin bangmah gen kha kei un. Hih thu pen tua bangin ah na vo inah, tua bangin ah gamta khial inah na om uh a leh, tua na lehdo SAC te tawh kilamdanna khat zong nei lo ding. Bang hang, tua SAC te zong amau tawh a kipawl lo limlimte a ut bang un a bawl inah, amau thu a zui lote a bawlsiate uh ei ve. Tua mah bangin ah, amau bawlsiat mah bangin ah, no thu hong zui lo khempeuh pen na bawlsiat uh a leh, no zong amau tawh kilamdang vet lo. No khut sungah bangmah kilamdanna om lo. Hong suak ding. Tua ahih manin ah PDF te nakpi takin ah kidawm ding. Khangno i ve hiang. Na sin uh so inteh, na cisa uh sang inteh. Heh mah ni uh teh, na nuntakna uh na piak uh tam hi. Na khut na khe na bai na teh uh tam hi. Sum le pai na piakna uh tam hi. Na lawm le gualte nuntakna tampi tak a pia om hi. Na mittang uh na thuak uh, na lungtang uh na thuak zawh loh tampi tak om mah ding hi. Tua pen ngaihsun leng, na sa in ah na thu hong kimang leh ut mah ding nei ve ua. Ahi zongin ah na thu hong kiman loh takteh, tua hong mang lote ngaihsutna pen telsiam lo, sangsiam lo na om ua leh, tua na deih lo a na lehdo, thu kinei kisak lua ei, thu kineisak lua ei. Mipi tungah itna zong nei kei uh ei, thukhualna zong nei kei uh ei, mipi a ding a hoih zong ngaihsun kei uh ei ci-in ah na lehdote uh tawh kilamdang nawn lo ding. Bang hang, tua na lehdote un zong, amau zong a lawm le gualte a nuntakna a tan a si a om mah. Tua zong amau na sa ahih manin ah, amau a langpang limlim pen zong amau koih khong lo a, a va do a, a va thatte mah na hi pah. Tua ahih man no tawh kibang ding. Amau tawh kibang kha ding nei ve ve. Tuna no thau na tawi zo kum 4, kum 5 hong hi pan. Amau kum 100 val a thau a tawi khin hi ven. Tua kum 4 thau tawi, kum 5 thau tawi ten zong hih zah in ah thuneihna deih in ah, na thu hong kizuih loh tak ciangin ah, mite nuntakna vo in ah, luang le ban tawh mite vo in ah, tuate tungah luang le ban lan a om uh a leh, hih kum 50, kum 100 thu a neiten, thau a tawiten, no sang in ah thu nei nuam zaw pek ding cih pen telsiam mahmah ta ding nei ve ua. Mipi in zong hong kitelsiam ta hi ve. Aw, galkapte na thu a neih nop mah ding hi. Bang hang, tua i naupang kum 4 kum 5 te na tawm na khut sungah thau a tawi uh takteh, ei tungah nuntakna la dingin ah kampau ngam ta mawk ei ve maw ci-in ah mipi ngaihsutna a kiom thei ta hi ve. Tua hi tak ciangah mipite na note hong it theih nading uh a, mipite pen no lamah hong din theih nading uh a, mipite na bangbang ah na tung uh zong, Kawlgam lel in ah gal le sa in ah tai in ah kibun na om uh zong ah, tua na omna mun uh ah hong kem hong khoi in ah hong panpih theih nading uh a, na kammalte uh, na thupulakte uh, na laigelhte uh pen na kidop mahmah ding uh kisam. No tawh lungsim kituak lo khempeuh pen kammal hoih lo, thu hoih lo tawh bangmah thuk ngei lo ding. Ei pen a telsiam dingte hi ve. I ngaihsutna bang a pua kei uh zong a tuate pen a telsiam dingte. Tuate tungah khutkhial lo, kamkhial lo dingte i hi ve. Tua khutkhialhna, kamkhialhna mah deih lo a a dote na hih manun ah, no mahmah na khelh kik loh nading uh nakpi takin ah PDF ten na kidop ding uh thupi ding. Mekuang lui nuam om le luisak, a pe nuam om le pesak. Bang hang, tua na piakna hangin ah amau galkapten gualzo tuam hi tuan lo. Na piak lohna hangin ah amau guallel tuam, mekuang lui thei lo a, a sui ah a thak pen a piang, bang ci a, a sui ah a thak, a piang lo thak zo, a piang lo sak zo dinmun ah ding hi tuan lo. Tua na piak, a pia a om hangin ah amau pen a sang pen ah tung pah hi lo. Zomi khempeuh in i piak loh hangin amau a niam pen ah a kia hi pah tuan lo. Na pia zong na pia kei zong a amau pen tua yuikauhpuai pen a bawl thei dinmun ah za ah 90 ding. Za ah 90. Tua laitak za ah 90. A sui ah tit phuaih sin paing phuan pen, phuaih sin nain chi pen maw, a sui ah government pi khat a thak khat a kipan kik thei ding a, amau za ah 90 percentage pen a nei gige. Zomite i piak loh ciangciang, Zomite i piak ciangciang tawh bangmah kilamdang lo ding e. Ahi hang a kilamdang ding pen bang hiam cih leh, i piak, i vekpi in ah i piak kei a leh amau hong bawl to veve ding in ah, makai thak ding to veve ding in, deih loh pen in ah amau Kawlgam bup hong uk kik zo hi leh Zomite pen sila taktak, tua tu mah a kum 50, kum 60 a thuak hang ei, na sa hang ei, deidanna tuak hang ei. Mipil tampi i om zongin ah, galkap sung, Kawlgam galkapte na tawm ah a lut zongin ah, a sang tung thei kei hang ei, bawk khat zong tung zo ngei kei hang ei ci ahi zongin ah, kumpi huan thana ahi zongin mate, tuate ah a lut zo om kei hang ei ci a i gente pen gen tham lo hong suak kik dingin ah, ei pen cikmah hang ah a sang a tung thei dinmun ah hong koih vet lo ding uh cih pen i theih ding. Ahi zongin ah tua i piak vet lohna hangin ah Kawlgam galkapten hong lel dingin ah, PDF ten gualzawhna hong neih leh Zomite in ah gam makai thak a kibawl hun tak ciangin ah, min pha in ah tua lai mun ah makai sep theih nading pen tampi tak khuan i ngah to ding. Tua ahih manin ah PDF te le mipite ahi zong party te na i theih ding ah, Zomite in ah mekuang tua 2025 December kha date 29 ni ciang a Kawlgam galkapte i makaihna tawh kiteelna a piang ding ah, me i piak leh, sorry, me i piak kei leh i tuah ding hamphatna le hamsiatna bang. Hamphatna ahih leh tua galkapte in ah Kawlgam hong zo lo dingin ah, khangnote in Kawlgam hong zawh a leh tua lai mun ah Zomite hamphatna ngah ding. Ahi zongin ah tua me i piak lohna hangin ah hamsiatna hong piang thei pen bang. Galkap khangnote in ah galkapte zo lo in ah, galkapte in ah Kawlgam hong ukcip in ah hong makai to suak kik bang ahi zenzen leh Zomite sila suak ding hi mai. Cikmah hang ah makai suak ngei nawn lo ding. Cikmah hang ah Kawl galkapte, Kawlte i maipha cikmah hang ah Zomite in ngah nawn lo ding. Ok, tua khit tak ciangin ah Zomite in ah tua 2025 December kha date 29 ni ciangin ah galkapte makaihna tawh kiteelna a bawlna ah me a pia a om a leh Zomite hamphat nading le hamsiat nading pen bang. Hamsiat nading ah bang hiam cih leh Kawlgam galkapte in ah gualna khat hong neih zenzen a leh, hong neih zenzen in ah khangnote in ah gualzawhna hong nei ahih leh ei Zomite pen a lang le lang a dingte i hih manin ah tua hun ciangin ah za a za thuneihna le minphatna pen kinei lo ding. Tua pen hamsiatna. Ahi zongin ah hamphatna pen bang hiam cih leh tua me na piak leh Kawlgam galkapte in ah gen deih lo pen in ah Kawlgam hong zo dingin ah hong ukto suak bang ahih leh Zomite pen za a za sila suak lo ding. Ei sung pan zong a kihel a, amau a panpih om, amau tha a pia om cih pen amau mit tawh na mu ding in ah. Tua ahih manin ah Zomite pen mailam ah zong gam a hoih zong a hoih kei zong a makai lam ah a ding nuamte, huanthan a kah nuamte in ah a ding a hun om lai ding. Zomi bup pen sila kisuak lo ding. Tua hi tak ciang a Zomite in ah thu i ngaihsut ding ah, kei ngaihsutna bang ahih leh pia lo belbal a om cip sangin ah a pia nuamte in pia lel ding. Mekong a lui nuamte in lui lel ding. A hiang mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa hi ve maw? Mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa. Mi khempeuh in ah pia ding zong na pia het lo lel ding maw? Mi khempeuh in na pia lo ding, mi tawm in na pia lel ding. Ahi zongin ah tua hangin ah Zomi a dingin ah hamphatna om cih pen, om thei cih pen i muh ding thupi. Na piak vet kei a leh na hamphatna pen za a za zong hi thei, na hamsiatna pen za a za zong hi thei. Ahi hangin ah Zomi sung panin ah me pia i om a, mekuang lui i om a leh Zomite hamphatna pen za a 50 hi ding. A sia a zong za a 50 hi ding, a hoih a zong za a 50 hi ding. Tua pen Zomite in i tuak ngeingei ding. Tua hi takteh tua Kawlgam dinmun ah Zomite PDF te in ah i tel mahmah ding, i ngaihsut mahmah ding pen bang, a hoih ah za a 50, a sia ah za a 50, Zomite mabak tua mailam kalsuanna i pai nuam zaw maw? Ahih kei leh a hoih leh za a za thuak ding hamphatna, a hoih kei leh za a za thuak ding hamsiatna. Tua ut zaw a, me pia lo ut zaw? Me na piak leh za a 50 hoih ding, za a 50 sia ding. Me na piak kei leh za a za zong hoih thei, za a za zong sia thei. A koi teel zaw ding? Kei ngaihsutna bang ahih leh bel me a pia om leh piasak lel. Za a 50, 50 din pen kei bang hih naingan yi tu laitak a Kawlgam dinmun lian ah i et tak ciang tua pen kei bang hoih a sa zaw ka hi ve.